Quiconque veut être un roi tout puissant, selon notre maître, doit être un enfant. Allons donc entendre un petit poupon. Allons donc apprendre sa douce leçon. Jésus se repose dedans ce berceau. Croyons toutes choses, tirons le rideau. Il y veut paraître comme enfant d'un roi. Il y parle en maître, écoutons sa voix. Voilà son visage rempli de douceur. Voyez-vous l'image de notre Sauveur? Sa petite enfance par l'anse des ans. Son air d'innocence prêche puissamment. Il a tant de charme et si naturel qu'il ravit les armes, même aux plus cruels. On ne peut qu'on aime son air enfantin. Il porte en lui-même son charme divin. Qu'il est agréable de danser sourit. Il est tout aimable jusque dans ses cris. Son berceau, ses anges, ses petits bibus forment les louanges du petit Jésus. Il fait sans réplique tout ce qu'on lui dit. Il croit sans critique et sans contredit. Il nous parle en maître en obéissant. Nous montre à son maître notre jugement. Il est sans malice, sans déguisement, sans nul artifice, sans entêtement. Jamais il ne pense mal de son prochain. Il est sans vengeance, il est sans venin. Loin d'ici la vie du monde trompeur, cet enfant qui crie, pleure son malheur, méprisant sa gloire et sa vanité. Il chante victoire, quoi qu'en mailloté. Ici point d'injure, jamais de débat, jamais de murmure, jamais de combat. On ne trouve d'armes parmi les petits, que de douces larmes, que de petits cris. Écoutez, mondaine, voulez-vous les cieux? Quittez donc sans peine votre air orgueilleux. Devenez par grâce comme cet enfant, et vous aurez place dans le firmament.